Oduduwa tẹ̀wọ̀rọ̀ jẹ́ ọba àkọ́kọ́ nílẹ̀ Yorùbá tó wá láti ọ̀run tó tẹ̀dó sífẹ̀ òdáyé. Baṣọ̀run Gáàjí akíkanjú jagunjagun alágbára tó ń fọwọ́ agbára gbàgbára lọ́wọ́ alágbára àgbàlagbà tí ń gbanilágbàlá fàgbàfọ́gbà tó rọ Aláàfin Lábísí wòǹwò Àfọlábí Aláàfin májẹ̀ ògbé lóyè tó bá láyà ó ṣèkà tó bá rí kùgà oṣù tọ́. Mọ́rẹ̀mí Àjànsórò akíkanjú obìnrin tó gbára Ilé Ifẹ̀ kò lọ́wọ́ afiniṣẹ̀sìn Ugbo Kingdom. Lísàbí agbòǹgbò àkàlà gbajúgbajà àgbẹ̀ jagunjagun tó gbára ẹ̀gbá kúrò lọ́wọ́ àwọn ìlàrí Ọ̀yọ́ tó ń sunrun wájú pọ̀ mọ́ tìpàkọ́. Balógun Ìbíkúnlé kìnìún oníbùdó akíkanjú jagunjagun tó gbàràn Yorùbá kúrò lọ́wọ́ òyìnbó amúnisìn. Ẹ̀fúnróyè Tinubu akíkanjú alágbára ọlọ́rọ̀ olówó ẹrú lẹ́kọ̀ọ́ lé àkété ìlú ọgbọ́n àti ní gbogbo ilẹ̀ Yorùbá. Ààrẹ Látòsà akíkanjú Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò nílẹ̀ Yorùbá jagunjagun nìbàdàn Mèsì ọgọ́. Ẹ̀fún ṣetán àníwúrà ìyálóde Ìbàdàn gbajúgbajà oníṣòwò olówó ẹrú tó padà dọ̀dájú abiyamọ nítorí ikú ọmọ. Baṣọ̀run Ògúnmọ́lá akíkanjú jagunjagun nìbàdàn Mèsì ọgọ́ tó rán Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò Kúrúnmí Ìjàyè lọ sọ́run Àṣàǹtẹ̀. Olúfúnmiláyọ̀ Ransom Kuti Lioness of Lísàbí olóṣèlú ajàfẹ́tọ̀ọ́ ọmọnìyàn mọ̀wé jà fómìnira obìnrin lẹ́gbàá lákè. Àfọ̀njẹ́ nùdùn juyọ̀ Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò kẹfà jagunjagun lóde Ọ̀yọ́ báláàfin Àwólẹ̀ ṣe fàákájà ó dọ̀rẹ́ ṣe wà límì nílùú Ìlọrin. Ọ̀rànmíyàn àbígbẹ̀yìn Odùduwà tẹ̀dó sí Benin Kingdom ńgọdọ̀ padà wá sóde Ọ̀yọ́ wá jọba. Ògèdèǹgbé agbógungbòrò gbajúgbajà jagunjagun lẹ́kìtì parapọ̀ tó ṣe gudugudu méje yàyà mẹ́fà ní Kírìjíwọ̀. Tìmí Agbálẹ̀ Ọlọ́fà iná tẹ̀dó sílùú Ẹdẹ. Ọlọ́wọ̀ tún Aláàfin Ṣàngó igbákejì Gbọ́ǹkà Ẹ̀bìrẹ̀. Ọbáfẹ́mi Awólọ́wọ̀ gbajúgbajà olóṣèlú bàbá nínú rẹ́ṣẹ̀kọ́ ọ̀fẹ́ fún gbogbo mùtúmùwà. Àwọn ìlú ó gbàgùdá ọ̀kan ṣoṣo obìnrin of Ilé Ifẹ̀ arẹwà tí ò lábàwọ́n. Kúrúnmí Ìjàyè gbajúgbajà jagunjagun lóde Ọ̀yọ́ Ààrẹ Ọ̀nà Kakanfò lóde Ọ̀yọ́ ṣe fàákájà pẹ̀lú Aláàfin Adélú ó tẹ̀dó sílùú Ìjàyè l'Abẹ́òkúta. Fẹ́mi Aníkúlápó Kútì abàmì ẹ̀dá olórin ajàfẹ́tọ̀ọ́ ọmọnìyàn tó ń forin rẹ̀ báwọn ọlọ́jẹ̀lú wí. Fábùnmi Òkèmẹ̀sí gbajúgbajà jagunjagun olóyè tó ṣe gudugudu méje yàyà mẹ́fà ní Kírìjíwọ̀ ó padà dọba. Olóyè Kolawole Arinde Abolarin Bankole onígbàmígbàmí ọ̀gànjọ́ gbàmígbàmí òru onígbàmígbàmí òkùnkùn okògó bá ìbídùn onífàánú ìwé bàbá Fátójọlá. Kolawole kọ́mọ nífà ojú àlá ọkọ́lé ògbìgbò kọjú rẹ̀ síbi wákọ̀ tí omíyalé ọ̀gá. Samuel Ajayi Crowther àríkìnìún ọ̀mọ̀wé tó túmọ̀ bíbélì èdè Gẹ̀ẹ́sì sí bíbélì èdè Yorùbá. Olóyè Ládòkè Akíntọ́lá amòfin sọ̀rọ̀sọ̀rọ̀ olóṣèlú tọ́mọ aráyé dẹ́mi rẹ̀ légbodò. Moshood Káṣímáwò Abíọ́lá gbajúgbajà olówó ọ̀mọ̀wé olóṣèlú tó gbégbé orókè nípò ààrẹ ní June 12. Ṣọ̀ún Ògúnlọlá Ògbórí Ẹlẹ́mọ̀ṣọ́ l'Ógbómọ̀ṣọ́ ṣe gudugudu méje yàyà mẹ́fà fún wọn lóde Ọ̀yọ́. Balógun Ọdẹ́rìndé akíkanjú jagunjagun tó lé Fúlàní lọ tèfètèfè l'Óṣogbo. Ìbà Olúwọlé àkọ́kọ́ baálẹ̀ n'Íbàdàn Mèsì ọgọ́.